Manje ugqirha kunike appointment ba usibuye ngomhluthini. Away. Asukathi uzibuye ke ngoku uzokuthatha inani lokugqibela. Sizonika ke inani lokugqibela. Kuba ababakhonzi belimane besiya kwela khaya lenu anibavanga. Akho thembi loba ningamva usuka kwela bafileyo. Kuba ukhondo abangayithethanga abamele ukuba bayithethe kuyo. Thuthuzelekani nje niyazi uba umama wenu ube nobulumko uthe phakathi kwabasebenzi bakhe naphakathi kwe-community waqonda ubomi abuphelelanga ungakhange ukuba mbube ngokukhetha. Yiloo nto singenantloni Mama Mbenenge ukuthi uwile umkhonzi kaThixo awuvunyule uThixo esedubomi. Le ncwadi yezityhilelo ibhalwa nguYohane unyana kaZebedi. Uba sinokukhumbula kahle njalo ukhandanisa bafunyanwa nguYesu benoyise uZebedi emkhombeni. Nkosi. Ngabashini natha kuba ufuna ukubenza abantombi babantu. Namhlanje ubhalapha selebizwa ngoba ngumpostile uYohane. Bazali bami yinsalela le enguYohane phakathi kwabapostile abanqunyulwa imiqala. Mama ngibona isizathu soba banqunyulwe imiqala yayikuphela uvuko lwabafileyo. Betheni ngoba ikhona inkosi ebuyayo. Yabenzela izothe loo nto kuba xa uthetha into solo ushumayela endingayifuniyo kuba nezothe kum. Kwanezothe ababazalwana kwacaba mababulayo. Usalele ke uYohane ngenceba zikaThixo. Kodwa naye umkhonzi akasaphelelanga kuba seletyhaphazamele. Nkosi. Kwisiqithi sasePatmos. Tatutotso yathi inkosi noxa engenamehlo zibhale Yohane izinto ozibonileyo. Hey. Mhlawumbi ndingake ndenze umbuzo oza kum. Lo mbuzo uphinde uze nakuwe. Ingaba thina njengoba sizintsalela zokwenzani? iCovid yemka namadoda namantokazi kodwa sizintsalela zalokho. Ingaba thina sizintsalela zokwenzani? Ukumpu apha eKapa nemesi bawile abanye bathakathiwe bawa kodwa sisalele mna nawe sizintsalela zokwenzani? Hey. Naku nomama uRamushwayi naye uwile kodwa mna nawe sizintsalela awuphuma kuzuzibuza njengoba ndiyintsalela yokwenzani? Hey. Hayi Bawo Mgcina. Kukho ingquba kaxaka Peter apha. Hey, Nkosi yam. Kukho incwadi ekufuneka ityhiliwe. Kunjawuloku ingonelwa kutyhilwa kodwa ileswe. Uthi lo mkhonzi ndaba ngabheka ngasekhohlo andabona. Hey, Nkosi yam. Ndathika ndajonga ngasekunene andabona. Ndathika Mama Meyi ndajonga enzonzobileni yolwandle
Sithele ubuso babantu. Washo lo mkhosi. Nkosi. Kodwa uthi ndathi ndawujonga phezulu nanso imvana kaThixo isiza yafika yayithabatha incwadi ngesandla sekunene. Bawo Mgcina njengoba sibiza lebu singayazi noba masenze ntoni singaboni mntu unosiletha nanso imvana kaThixo ivelile lo mncwa velile lo mncwa ngoba ibiphela ufihla ngiyayikhupha namhlanje nanso imvana kaThixo Yo. Siyam. ithe ekubeni nje iwathabathile ithi incwadi yeBhayibhile amadoda amakhulu awa nezinto ezine zomhlaba zawa kuba ufike umuntu apha amadolonke azakugoba khona. Yayisiziphatha amandla zomhlaba hleze kwindawo okuyiphethe hleze ebandleni lakho uphethe hleze emsebenzini uphethe kodwa zaye zawa ngoba phambi koThixo akho bani mfiki omele ukubani omele sonke siwe phambi kobuso bukaThixo. Uthulumalisa apha esandleni sazo siphethe ingqayi enezikhumiso ezingcwele zokunyusa imithandazo. Nkosi yami. Bazalwane sisenomanazo ingqayi umbuzo omkhulu le ngqayi unayo iphethe ntoni? Kuba amadoda amakhulu ayiphethe ingqayi yokunyusa imithandazo ukuze inkosini. Uthi umbhali ndibona usaba avuma ingoma entsha engazange yavunywa wena ufanele okokuba uyilese nokuyithabatha incwadi kuba wena wathelwa. Kalulolokhu ibingena kwenziwa ngomuntu ongaxhelwanga. Isizathu sobukwazi bayamxelelisa into yoba isizathu sobukwazi kuba wena waxhelwa. Belekho abantu kwesisixeko badilishwa abazange baxhelwe nalapho kulo mngcwabo ndithi indoda nentokazi engazange ixhelwe asinakuyilandela. Ayikade kulo mngcwabo ngoba iphela ulandelwa kweminye imingcwabo. Hayi mfela. Nkosi. Ufanele wena Nkosi yami. kuba waxhelwa. Bawo mama. Emveni koba ucheliwe wasithenga ngelinye lakho igazi kubani umuntu owake wakhupha igazi lakhe ethenga omnye umuntu. Wasithenga ngelinye lakho igazi ukuze sibe ngabantwana bakaThixo. Yiloo nto namhlanje asinanhloni ukuthi singabantwana bakaThixo. Irrespective uyayithanda loo nto okanye awuyithandi kodwa singabantwana bakaThixo kuba sathengwa ngegazi. Bazali bami akho mcimbi unoqhubu njengomcimbi onegazi phakathi. Nkosi yami. Phaya kwaNtsinga xa kufika umuntu omtsha ongenguwapha uzabangwapha in-long run uyathengwa ngegazi. Unqunyula igusha kuthiwa kwenzela utsiki umakoti kabani ngoba uthengwa ngegazi. Yiloo nto azange ukuveza izinto ezingahambelani nekhaya kunyanzeleka uba makagxothwe kuba wathengwa ngegazi. Yiloo nto ikhaya limxabisa kuba uthengwe ngegazi. Wasithenga wena wasithenga ngelile lakho igazi. Tatumele ke ungayiququzeli ngamagazi wabanye abantu umane uyothenga abantu. Ndithenga abantwana ngeligazi likabani, ndithenga ishishini ngeligazi likabani. Nkosi yami. Ngelile lakho wasithenga ngelile lakho igazi. Okokuba mama uFrance sibe ngabantwana bakaThixo. Mawuhlali sasingathengelwa ngenye into irrespective izinto esizenzayo apha ecaweni kodwa into esasiyithengelwe kokuba sibe
kodwa uyazi ba uthengelwanga lona ngingayenza le nto njenzayo kodwa ndithengelwanga lona specific ibekiwe into yoba ndadutsotso okokuba sibe ngabantwana bakathixo the reason yoba sithengwe ndikona umhlabo okokuba sibe ngabantwana bakathixo Bawo Mgcina. Hey. Bantwana bakamama uramfayi seniyazi uba ukho umntu oxhamlekileyo wanithenga okokuba nibe ngabantwana bakathixo. Funeka uphuma apho usazi uba kanene ndathenga. Yazi ke into ethengweyo Musa uyisebenza ngolu hlobo uthanda ngalo asizufana. Into oyithengileyo uba ndithenga imoto mhlawumbi second hand andikhathanga ukuba uyiqhuba kancinci uba mna ndifuna ukuyiqhuba kakhulu kuba yeyam ndiyiqhuba ngolu hlobo. Kutheni thina bahambisi bendlu likaThixo sihambisa ngendlela ethandwa sithi kodwa sathengwa? Thengelweni thengela ukuzilawula ecaweni uthengele ukuva ngesiqu sakho ecaweni. Funeka xa siphuma kulo mngcwabo umntu ngamnye nam ndizawuzijonga bazali bam yintoni le yabangela uba mandithenge. Lathi lakusasa ngemini ukuthengwa kwethu wathi umntu oculayo izono zikolelwe zonke emnqamlezweni. Wathi nabo ubomi bemibodwa nabo ubomi bemibodwa emnqamlezweni. Wena Nkosi wasithenga ngilala igazi ufanele ukuyivuna. Bethunana mas-understande le nto zikhona izinto esingenawukwazi uzenza ezidinga umuntu owaqhelwayo. Zikhona izinto esingenakwazi uzenza masiphume si-understanda loo nto kulo mngcwabo. Mawusalelelana amazwi kuYesu Kristu inkosi yethu. Amen.